Hnub no ces tuaj tim teb no ces kuj ntes tau ob tug qaib khwb tom lub kawm tod na, yuav npaj coj mus tua noj es hau tsaws ua qaib tsaws tshuaj no na yom. Tshuaj zoo poj niam lub cev na, tshuaj coj mus tsaws tshuaj noj no na. Tus qaib no yuav coj mus tsaws tshuaj noj no na yom, coj mus tsaws tshuaj noj ces pho li nyob tim teb no ces dab laug tu tau ib co qaib ntau ces kuj xav tias ntes qaib tim no coj mus tua tsaws tshuaj noj xwb na, tus me me tab tom noj kiag xwb na yom, tab tom ib leeg noj yuav luag tag ib tag nrho xwb yom. Tam sim no tua tuag ces tab tom yuav muab hlab muab phais, pho li nyob tim teb no ces muab hlab muab phais mus txog tim tsev thiaj tsis tau ua. Dej kub kawg nkaus na, hlab kiag tau ces twb zoo kiag li na. Kub tiag tiag. Tshav ntuj kub mas ua lwm sab tiag. Tau ho yuav xav tua tim no los ua ib zaug tua tim no mus txog tid ces cia khaws noj na. Ua ib zaug sab, mus txog tid tseem tua ces haj yam sab, sab li qub kiag li xwb. Ces ua ib zaug sab ces tsis sab kom kawg tso mas ua hauj lwm kom tag tso mam tsum na. Cov no, cov qaib no ces thiaj yog cov tias kaij laj tiag tiag na yom, yus tu yus, yus tua yus, yus noj yus xwb. Tsis muaj ib qho a has li na. Yeej yog hais tias kaij laj pub, cov dab laug muab tsis pub xwb. Kub dhau, kev sov kev kub. Tus qaib no ntxim qab tab tom noj kiag xwb na, tsis me aiv tsis loj kawg pais li. Nej puas xav paub tias kuv coj mus tso tshuaj es hau xyaw tshuaj dab tsi no yom? Xyaw tshuaj zoo poj niam coj khaub ncaws pov kab tib kom tsis txhob mob plab mob duav na yom, kom tsis txhob mob plab mob duav. Kuv yog ib tug neeg kuv coj khaub ncaws yeej mob mob duav thaum kuv nyuam qhuav pib coj khaub ncaws los na yom, ces mob plab mob duav ces cov tshuaj ntawd kuj yog ib co tshuaj uas kuv nrhiav tau kuv nyiam thiab na yom, rau qhov kuv yog ib tug neeg kuv xaiv tshuaj thiab os. Kuv yog ib tug neeg kuv xaiv tshuaj thiab, kuv nyuam qhuav nrhiav tau tus tshuaj no kuj hais tias ok rau kuv thiab na, kuv noj ces yeej ok, pab tau kuv tiag tiag na yom, pab tau kuv tiag tiag. Thiab kuv kuj yog ib tug neeg noj tshuaj tsis tshua pov kab tib thiab na, tau tsis zoo na yom, tab sis tus tshuaj no ces noj kiag li, haus kiag li, muab tsaws qaib noj kiag li ob tug qaib no ces yeej pom phum na yom, ces thiaj ua rau kuv maj cai ces kuv thiaj noj los lwb lwb thiab na yom. Kuv yog ib tug neeg noj tshuaj tsis pov kab tib tab sis yog tus twg kuv noj es kuv pom phum es zoo lawm no ces kuv rau rau siab noj na yom, ib yam kuv ntseeg tus tshuaj ntawd ces kuv rau rau siab noj na. Ho yog tus kuv noj pheej tsis zoo thiab yuav siv sij hawm no ces xuas lam ces kuv mus ntsis tso tseg ntau. Kuv mus ntsis tso tseg ntau, tab sis tus tshuaj no yog ib tug tshuaj zoo tshaj plaws na yom. Yog ib tug tshuaj zoo tshaj plaws thiab ntseeg siab tshaj plaws na. Tus qaib ces luaj no xwb na yom, tab tom noj xwb na, tab tom noj xwb, noj ib leeg no ces yog tias koj tshaib tshaib plab ces noj ib leeg ces yeej tag nrho li na. Thiab tej laus yeej txwm hais tias noj qaib ces, noj qaib tsaws tshuaj tsis noj ib pluag kom tag nrho na yom, tab sis mas peb txheej hluas niam no ces koj txawm noj tsis tag los koj muab tso twb yeej ib chim mas rov qab los noj dua los tsis ua li cas na yom. Tau na, tseem yuav phais no na yom. Muab cov plaub sua cia tso. Nim no ces kuv yuav los kem laj laj iaj cov plaub no kom huv huv na. Muab tus qaib tsaug ib sim tso. Tus qaib no kuj yog hais tias tsis muaj plaub li na yom. Kuj yog tab tom dob zoo dob heev li. Kuj yog hais tias tsis muaj plaub li, dob yooj yim xwb na. Kuj yog tias tsis muaj tus tes koob ces nej yuav tsis pom kuv tseeb thiab os, tsis muaj chaw txawb zoo thiab na yom, tsis nqa tes koob tuaj thiab. Kuj yog tias tseev tag thiab na, kuj yuav muab ntsev coj plawv me ais xwb tus qaib no na, ntxim qab tab tom noj kiag xwb os. Tab tom tu tau ib co qaib uas zoo tsaws tshuaj no yom, khiav zoo tsaws tshuaj, loj zog nrig na yom, loj zog lub nrig. Tab tom zoo tsaws tshuaj zoo tua ntim su na. Nyob tim no ces yeej tu qaib tu os ib yam li lub neej Hmoob kiag li thiab ntag na yom. Hais txog noj qaib ces tsis mus yuav tom tab laj li os, tuaj noj yus cov tim no xwb thiab thaj mab xaj na. Qaib no ces yuav tsum tho nram pob tw xwb yom, tsis txhob phais na yom. Yog hais tias nej leej twg yuav noj qaib tsaws tshuaj ces yuav tsum tho xwb na yom, tho nram pob tw tuaj xwb na. Vim hais tias yuav muab pob tshuaj ntsaws rau hauv na yom, yuav muab cov tshuaj ntsaws rau hauv tus qaib lub plab na, ces yuav tsum tho nram pob tw xwb thiaj li zoo ntsaws. Yuav tsum tho li no es kaus hauv no los xwb na yom, kaus cov siab cov ntsws hauv no los xwb na. Yog tias nej muab phua no ces no nws tsis zoo ntsaws tshuaj rau hauv no lawm na yom. Tho nram qub qab no ces mam li kaus cov siab cov ntsws cov hnyuv pem no los xwb na. Es thaum nej coj pais tsaws tshuaj ces thiaj li zoo muab tshuaj ntsaws rau hauv no na yom. Tho li no ces ok sab plaws li lawm os. Phais tag na. Tho nram pob tw no xwb na yom, tho nram pob tw no xwb es thaum koj tsaws tshuaj ces koj thiaj muab cov tshuaj ntsaws rau nram pob tw no na yom. Npaj nqa coj mus rau puag tim tsev coj pais tsaws tshuaj nyob tim tsev noj lawm xwb na. Ib chim yog peb mus tsaws tshuaj li cas no ces mam li thaij rau nej saib os. No na, yog nqa tau tus qaib los txog tim tsev no na ces yuav npaj muab coj los hau nrog pob tshuaj ntawm no noj na. Ntawm no kuj yog hais tias sua yaj pob tshuaj uas zoo tsev me nyuam poob qis na yom. Kuv kuj tsis yog hais tias haus zaum no yog thawj zaug na, haus zaum no thiab ces yog zaum thib plaub lawm na yom. Ces kuv hais rau nej hais tias no haus tau zoo tshaj plaws thiab kho tau yus tus mob zoo tiag tiag na. Kuv yog ib tug neeg uas kuv xav xaiv tshuaj tab sis mas thaum kuv los ntsib sua tus tshuaj ntawm no no ces kuv kuj tias kuv haum thiab kuv nyiam na yom. Ces yog leej twg xav tau no los kuj mus yuav ntawm sua na yom. Kuv kuj yuav ob peb pob ces sua kuj muab ib pob pub kuv thiab na ces kuj ua tsaug rau sua thiab yom. Ces kuv yuav hau xyaw rau tus qaib tom no na yom. Sua pob tshuaj ntawm no no ces hau xyaw nrog nqaij qaib los tau, hau xyaw nrog nqaij npuas los tau na, tab sis mas kuv yuav muab, luag tsuas cav tias qaib tsaws tshuaj xwb no ces kuv kuj yuav muab tsaws tshuaj nrog tus qaib ntawm no na yom. Yog leej twg muaj tus mob zoo yam li kuv hais no thiab tsev me nyuam poob qis los sis yog hais tias koj coj khaub ncaws dawb na yom, ces koj yuav pob ntawm no coj mus haus tau na yom, coj los tsaws nrog qaib noj tau na yom. No no ces kuj los txog ntua tim tsev no lawm, tsis tau da dej li na, tsis tau da dej li, tseem pub puab xwb na yom, tseem pub puab. Kuv cev khaub ncaws no ces tseem cev khaub ncaws tag kis no es pais txiav tsawb es hnav xwb na, tseem pub puab xwb, nej txhob xav li cas na. Ces kuv yuav muab pob tshuaj ntawm no coj los mus ntxuav na yom. Leej twg ua li ua nej tsaws ua ib zaug ob zaug noj los tau na yom, tab sis ntawm kuv no ces kuv yuav muab, qhov kuv hais ib zaug ob zaug no mas txhais tau tias nej muab hnab ntawm no qee ua ib zaug ob zaug na yom, tab sis mas ntawm kuv no ces kuv yuav muab tsaws kom tag nrho, tab sis mas kuv yuav tsaws li ob tug qaib ces kuv mam li muab pov tseg na yom. Kuv yuav tsaws li ob tug qaib, piv txwv khuam mais hais tias ib pob no koj twb yeem hau tau li ob zaug los yog peb zaug noj na yom, ces kuv yuav muab hau tag nrho rau hauv na, ces kuv yuav ib zaug no kuv yuav tsaws kom tag nrho pob tshuaj na yom. Ib txhia no ces ib zaug no nej kuj muab npeej thiab na yom, tab sis ntawm kuv no ces kuv kuj tsis npeej os, kuv kuj tsis npeej, kuv kuj muab hau kom tas na yom. Tus qaib no ces me me aiv xwb os, ib leeg noj ces ib tag nrho na. Muab tho hauv lub pob tw no ces muab tshuaj ntsaws rau na yom, muab tshuaj ntsaws rau, yog cov ntsaws tsis tag no los mam li muab coj mus tso rau hauv lauj kaub nrog na. Ces nws ntsaws li yam li no na yom, ces cov tshuaj no nws thiaj mus thawm rau tus qaib thiab yom. Yog leej twg muaj mob xws li kuv hais dhau los ntawd no ces nej mus yuav tau ntawm Sua coj los noj na. Sua tus tshuaj no ces kuv hais rau nej tias kuv nyiam tiag tiag li na yom, thiab haum kuv roj ntsha, kuv kuj zoo siab hais tias kuv roj ntsha haum na yom, ces thiaj li ua rau kuv noj ces kuv kuj haum lawm thiab. Ces qhov no kuj yog ib qho zoo siab tshaj plaws uas tus tshuaj no pab tau kuv lawm na yom. Sua pob tshuaj ntawm no ces nws ntim tau ntau heev li yom, nws pas ncub tau ntau ntau heev os. Qhov no tias kuv muab ntsaws puv nkaus hauv no los haj tshuav hauv no haj tseem tshuav ntau ntau na yom, ces peb muab cov no coj pais hau tso, peb tus qaib no coj pais hau tso, peb mam li los muab cov tshuaj no coj los hau xyaw nrog na. Kuv rau dej ib yam li no na yom. Nej kuj noj nrog, nej kuj hau xyaw nrog tshuaj tsaws qaib los yeej tau thiab na yom, tab sis mas kuv los teb los lig lig ces kuv kuj tsis hau xyaw tshuaj tsaws qaib na, ces kuv kuj hau xyaw cov tshuaj no xom xom xwb. Kuv nej tias kua ces qab tshaj plaws li na, tshuav ntau heev li na yom. Pob tshuaj no ntau heev li os, nej qee ua ob zaug peb zaug los yeej tau os. Tab sis ntawm kuv no ces kuv muab ua ib zaug kom tag nrho xwb, tab sis mas kuv yuav tsaws li ob tug qaib ces kuv mam li pov tseg na yom, kom cov kua tshuaj nws tsuag lawm na. Nws tsuag lawm ces kuv mam li pov tseg tau os. Tsaus ntuj mus ib hnub teb los sab sab ces kuj xav hais tias nyob tim teb ho muaj qaib thiab ces kuj yuav coj los tsaws noj na yom. Ces kuj yog ib qho hais tias yus tsis tau mus yuav na yom, yus tsis tau mus yuav, yus noj yus cov xwb, ces yog ib qho uas zoo kawg nkaus li. Ces nws yuav tso ib yam li no na yom. Noj qaib tsaws tshuaj no ces nco kuv niam thiab kuv txiv tshaj plaws li os. Yog nyob ze ces ntshe kuv yuav tsaws ib leeg ib tug rau nkawd li na, tab sis mas tsis ua li cas mam faj tshuaj mus rau niam thiab txiv tsaws pem tsev yom. Kuj yog tias rau ib qho ntsev ib qho peeb nua rau na yom. Kuj txhob rau ntau ntau thiab, rau me ntsis me ntsis kom uas nws muaj qhov qab xwb na yom. Qaib no ces xom lais tsis txhob rau peeb nua ntau ntau, yog rau peeb nua ntau ntau no ces hmo no no ces kuv hau tus qaib tsaws tshuaj ntawd rau kuv noj ho kuv ua kauv suab rau kuv tus hlub noj na. Tab sis kuv hais rau nej os, ntev ntev tsis tau noj kauv suab noj ces yeej qab kawg nkaus li na. Kuv yuav ua kauv suab xyaw thooj nqaij tom no rau nws noj na. Ces nws ntsia kuv noj nqaij qaib tsaws tshuaj tso na yom. Kauv suab kib xyaw cov nqaij ntawm no na, xws li kuv menu thiab xws li kuv vib thi ua ces kuv yuav muab cov nqaij no tsuav tsuav kom mos mos ces mam muab kib xyaw cov kauv suab tom no no na. Leej twg tsis tau noj no ces mus ua na. Kauv suab ces yog ib yam uas puag thaum ub peb me ces peb mus, peb sib yaum pais de os yom, tab sis tam sim no peb loj no ces peb mus yuav tom tab laj los noj xwb. Nyob pem toj siab no ces kuj yog ib yam lossis yog ib yam zaub uas sawv daws twb dhuav dhuav na, tab sis los nyob rau hauv nroog no ces ntev ntev mam tau noj ib zaug xwb ces tseem pais yuav thiab. Ho yog nyob pem toj siab ces yus cia li pais de yus tom tej hav zoov xwb thiab tej hav liaj xwb na yom. Saib tam sim no npau li cas lawm yom. Ua, ntxim qab tiag tiag li os. Kua daj rhuv xwb na. Kub dhau, tos ib me pliag tso na mam muab ntxeev na. Los muab kuv tus me qaib tsaws tshuaj ntawm no coj los ntxeev seb. Tsa ceg cos xwb na. Kuv tus me qaib tsaws tshuaj ntawm no na. Maj noj dhau, thov sab qhov kua tso. Qab tiag tiag li, qab kua tshaj plaws na. Pob tshuaj ntawm no na. Tam sim no ces twb zaum siav lawm os, ces kuv yuav muab fais tua muab npo coj los kom txias ib pliag thiaj dua tau noj na. Muab npo tso na yom. Tsum muab lub tais coj los txawb kom ze zog no tso, tsam ib pliag ces ua no dab zaub nchuav thiab ces tag li na. Ntxim qab tiag tiag li os. Maj noj kawg, tam sim tseem kub kub ces muab coj los cia ib pliag tso na. Muab tso ntawd ib pliag txias tso mam li noj. Nim no na kuv kuj kib kau suab na yom. Kib kau suab, muab nqaij tsuav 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 ces mam kib kau suab rau na. Kau suab leej twg nyiam ua vib thi twg noj no ces kuj sau ntawv tuaj qhia thiab os. Kuv tias noj caj ntawm qhov hais tias muab kib no thiab muab ua xub pham noj ces dhau ntawd ces kuj tsis paub ua lawm thiab na yom. Tab sis kuv xav tias yam zaub ntawd ces tej zaum kawg ua li ntawd noj xwb no. Tag ua vib thi li ntawd lawm na. Kuj tso fais kom ob ob na yom. Ob yog tam sim no ces qhov ncauj qhov ntswg nkag kua txob pa kua txob tag li os. Hais vis las li no, kuv cov kua suab ces twb yog ntsuab xiab ntxim qab kawg nkaus li thiab na. Muab cov nqaij no kib kom siav siav tso. Cov kua suab ces kib kiag kom nws tuag kiag xwb ces noj thiaj li qab nawb. Kuv kuj tsis rau dab tsi ntau thiab na yom, kuv tsuas rau ntses peeb nua thiab rau qhov no me ntsis xwb os. Tam sim no no ces kuj rau kau suab rau na, cov ntawm no kuv tsis paub tias nyob ntawm nej teb chaws lossis nyob ntawm nej lub zos nej hu li cas na yom, tab sis ntawm li peb lub zos thiab raws li kuv paub los ces nws yog kau suab xwb na. Ob yog yog yog, cas yuav mus txhav luaj li no lauj. Kau suab no ces kuv nyiam muab cov hmoov kua txob nphoo ntau ntau rau thiab na yom. Kuv nyiam ua li no noj thiab na. Es yog leej twg paub hais tias xyaw dab tsi qab thiab no ces kuj comment tuaj na. Txawj li cas ces ua li ntawd noj xwb, tsis tau mus kawm tias qhov twg los thiab os. Tsis muaj tus ceg koob ces yus ua yus, yus kib yus xwb thiab os. Tom qab muab cov kua txob nphoo rau ces ntxim qab kawg nkaus li na. Thaij hauv koob no ces zoo nkaus tsis tshua ntxim qab yom, tab sis tua ceev ntxim qab heev li. Tau kiag lawm na, kuv tais kau suab ntawm no ces yog kuv tais kau suab na, ntawm no ces yog kuv tais zaub kib xyaw qe yom. Kuv nyiam nyiam noj li no na, tsis paub tias li kho nej puas nyiam noj li kuv, tab sis kuv nyiam noj kib yam me nyuam yaus noj na. Ntxiv ntawm no no ces kuj yog tais kua tshuaj uas kuv tsaws qaib na yom, ntxim qab kawg nkaus li na. Cov kua no na, muab ntses muam noj ces qab kawg nkaus li os. Tus qaib ces nyob rau sab tom no twb pib txias lawm thiab os, rau noj ces ok li na. Na, noj mov na, ib pluag mov no ces muaj nqaij qaib tsaws tshuaj thiab muaj kau suab thiab es muaj nqaij aub thiab. Peb tais mov no muaj nqaij aub thiab. Hais tiag, nqaij dev. No na, noj mov ua ke na.